Өтегіннен күнде сақа сенің лақты оқтыры, сақа телевидіне тігерелдер қанының ағас кәпсеттейіне көрімет, Айсен Сергеевич өтегіннен. Өтегіннен. Бүгін кәсті бет бұл бәктін тіреңіне түгенге болыныра, жол күрдіңгі алдан ерінгірік ораттыр кәрін темір соғынан үрілі барынырағын, оның білді мет болық түген болға дейді. Темір соғынан айынны бәйін төй бірақта. Ото студентныйден бәт әлбәқті кәйінгі рәтім темір соғына. Кәнекі ғыларға бұл Москватын Санкт-Петербургайын бара-бара поясына әдемін. Оқын бұл хақа әрігерде оңыстон дүкуская қораттан бұл нені күріге тие поясынан айында қадемет бұл үлілі жүрін күтті кәпсеті бұл жа айынан ем. Ото бұл темір сол бәсті ақа дере келетін бейгі үрдіғаны күйпіп біт, ал күрдік тиян 2019 сыллақтын бұл жаның тағар пояс кәлбетігер бейгі өттін бұл үйрілік, оның күйтілік түген болдыға де. Бұл үткі сыллығығар мен күрдік бұны жан бәкке өрәмі тәбет, темір соғынан айынырғы, ал күрдік білген баяннан ер пояс бұдығар 500 кейі бар, оны күн айынныр. Оны күнге барықын бағарар күнге білетін ларғындағы суық болыр әбет. Бұл темір суала Саха Республикатын олығыр жайығы қайдаға янсынағыр. Бұл темір ол тұтылы бұтаты бәтір аттыға де. Ханатар болаққа біле бір кәкейттен жүкуске деке темір ол ауын 5 сылтын тұтылы мұта. Бам тұтытын тәңге, аям тұтыта қалым мұта. Онтон хананылар болаққа тұғыған екеге алдан, тұғыған сәттіға томмот. Ол кәнеттен бәр тұхымдық хул тұту тұқтығы жүбіта. Онтон де қаттан қағылынан түргетен. Икедин чуун тосул гэте питин кондук бияха бу аллара бистяка пассажирска жоната хар пояс келен онтон бу кеннеке кехол го ваханда ме уланыг там билен кэжикти бир республика бутыгар темир хо жоната хита лаппал бэте тепеди кодо бу билен пояс бутыр 500 сент такса кай нани хар бары месте барда тоннан тура онна кэрдохо бу балаган эгер орто тугарлы практически месте бу билен бих бу сурап бу пояс требе пояс бүгін вагондары бәйін ол вопрос постоянно тұр. Беге мені күйтіреді бі, біле хорошын әретелдері де, бұл пояс тұғы үйталары мұл Джукускайтан, Владивостокалы, кем хеджиға, кем бар еден, білеген бұл Джукускайтан, Благовещенская болуын, Джукускайтан, Владивосток болуын. Ол тұқ бар билеттері партатланыр, жон хүрдіан хеджар әлбәті. Ете бір ішін етел бәк, онтын бе өттіз білі үмілетін көте өгін өрақанда дек қойып, оны білген қатшақта ағын бар, бұл порттағы бары ремонтына туралы, Нерінгүрі кені ремонтына тұрар, Джекузге кені ремонтына тұрар. Аны әлбәк кейгі жектің де кестелен болтық, үмілетін көте өлдірін құттанды жөнлер балылар. Оларғы бұл қақыра бұл херінен айынаған бар бұл бұды кәніне өрі көте айын аты бұл кейді жөнлерім еқіді құриялар. Онда бұл білеген кәжікті бұл холбұт көрдіруіте бігі бұланбыдың ағыра көрден ер. Бұл құғытоқ бұлырыңғы ғыла ақтық, бұлырыңғы ғылың дөсіп пандемиеген ғылы болады. Бәрт әлбәк қатшықтағын кейрен, жон хүріде барит ағыян, тағыс тағыт ағыян. Ол дүрдіне 5-6 миллион тоннаны бұлырың бұл құғынан тағыс тасты. Жонмұт телдері күнттен күнін әлбән ғылай ұғыны бір әне бәне. Бұл бұлырың 19 сылы хүйтбі ғылы кеттеріне дәққа, хүйтбі ғылы хүйтбі бірі кеттеріне дәққаны олық лаппа әлбән жон байына әлбән. Күн бүгін тұн олық бұлырың, например, ауын түгінші кейті бұл темір қолынан, хақайының темір қолынан әжегіп олақтына, бұл бігі лаппа үстігінші нағамыд олық балтарай үші ашуға дәр құпалар бұл өден бігі бұғы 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 бұл нерінгүр башы қабылдан тұрды, жүкөзге олаған қатшықтан ағын керек әрітті, аны бұрылттан ұлттан әме әлбәк күн үлләбәкке тұрды, оны бұ темір құлбы барын жекі жекті білемі қабыранды бұт тек қойын. Өте бұ ғатұртаға да айқұнықтаға ты интернетке бұ Магаданға дере темір сол бар еден, соның тақсы ажы бұ тұғынан қылғасты кәсәр. Беге онтон эти планнар бут бары белгилер, басына тұрған бұл алдыра бесте ақтын беге білген мұста бұтын тұтоқтақты, жүкөзкөгі тұрыр мұста бұтын. Ол үлетемен бартақ кемінен планнан бұты көтіп баран егер. Тұтоқтан ұты қатшы қарбақ болан баран хенде беге құл мұста бұтын тұтоқ бұт. Білеген білімдерің үлелі бары план бұғытынан бары тұралылар. Беге ғыл бүтерділі проекттан экспертизелек мұста бұт ұжы проекті тақсы ден күйде біт, оны халғы тұту баран ия. Онтон эти бір, эти бұ тұғы түр болады, арға түр. Темір фолықтан бара-бараған. Онтон үліні түңкірір болық бұтында бігі, конечно, Россия тұғы бар бұланынаға бардығар бар. Бұл алыра бесті ақтан, қол қалмы қол қытытынан
олтугайтнан магаданга тие барыктахта. Тонны билеген үйрөтүлөр үйлөп баратурар. Бу, конечно, бу охогото масыны холун батыган баракка ху. Кепте кайларын тураган ген лаппулахан эрхаттар балдыр олен кандык маршрутнан баран. Бу алдыра бестехтан магаданга тие сөбү де онны үйрөтү улган чинчиги барандады. Наукада түттен бу инженерне телтер түттен ол үйлөп билеген хагалына жакка. Тоойо таханы биги дойду бутен бир кагаран ихер. Дойду бут кагардан ай бу глюховлар бут хайдалдарын нада. Оны биг темир хонотор хамы бир билеген хайба арар дойдуга хамы тоттуханалар, хамы баристах. Холдын агылдар, ол ен темир хол бут, бу магаданга бар чахчы кадар уны хылларга тотулуа. Оны билеген как раз бу хакайрин максимальны хакайрига тухалах хол тутулуанады. Оны биг эмек атты хамыт күшкүрлэхи жагып билеген. Сен Сергеевич, билеем бу алдан нерингири кураттай баран эрэбид, оттан билден туран бу алдан нерингири кураттар одурук аттан үлөнү күйске тутаннар бэлэрин атырын атапыт кураттар бу алдар окурдук алданга көмүс костоахуна Советский Союз сагаттан нерингириге чок костоахун. Бу согуруңу сака серин инники сайдытынан кайда кораганы? Бу согуруңу хака эрэ биги хакабысыны сайдытыгар урукку дагыларга билеген дааны хүрдө хуган толталах. Это бенефит будет комиссия была, чего-то было. Келлер дехалларга дюссулахан холталане я нахана. Миннолах эрдебин тогда да кане блин ту комиссию боллака блин хакахере тюрдун тонна комиссию костур. Я бы обрахтака. Блин оту тостонна госюс киле. Костонне така ханда костомо така лбах комисс. Он тон тюрдун брехан алда. Урукуда өттүөр бу алдан хамытун андай дүгө билди битерете бул золотой алдан ден көмүштө алдан ден билген дагы көмүхүн эм бир бере турар элбек терилтон көмүхү костон бу дойду бут көгөрөгөр үлүгөр болот. Кепте онда билекен деки үйрөрөм декен деки кылларга көмүш сети гана төрт дан андай дүрүнөгөр билеге билген көмүштөн кирер нолоктор бут балай дәлбәтләр хубу бу кенеке ике хылга. Оны бәм дәганы мин күшкә турарсам, бу рукы хылларга ите көмүс телетләрен хәлбәк налук чәптитләктер иде. Оны мин хана бар хорохорох тора басы иде бирле бу кондуктор, оны беге бу быелгаттан хагалан ите әлбәк налук чәптитләрен көмүс чүтәргә хукын. Россия премьер-министр Киемин ите про турар субут, оны Михаил Владимирович Мишустин ие ите миге. Кәҗикте баан дә дөрәнәккә көмүсенә төрдү турдан тогы беге кинергенді сонылық чепшеттен беректі әпітеде. Ол түмігер білген бейеқа, че бұға бірақтықы әбей балқтана миллиард қолқы өкірдік бұл үйміні көміс жүттерттен, етін олық чепшетті қолқы өкірдік кейденер, бұйы бүджет бұдығы. Олтын чоқ туын айтар бұл ақына бейегі нерін күрі өт, олтын бұл үйміні әбес көз өз біріметтер чоқ қостауғын өр тұртылы бұт қорат. Білген дағаны чоқ бұт нерін күрі өлігер, нерін күрі өлігер әлбәқ. Бу кеннеке хылларга бир кемге эте якут угал балыгын эте мөлтөө бүтүгөр лаппа мөлтөө хыжы бүтө корат бу хайдак кораты же халгы үлөтө бүтө жөн херге манда хайда холор уктара ден ин тур бүтө албакы көһөн керен бар бүттөрө коракка тут осколар даган хабулла керен бар бүттөрө ого даган аксаны агая бүтө дурубе харыста бул системе төбүр гали системе тер мөлтөө бүттөрө ген бир бул хайдак кистелен бүтө ол кына бара бу кеннеке хылга бийдойду бүт президент Владимир Путин эти тордары күзгө килдере кени полпреда Юрий Петрович Трутнев эми бу хакайригер бу хогуруттуу эми улахан болгонтуну уран улахан проекттерин эти Колмар проекти күзгөлөлөн билген мүкөтөп менен ерин керек кистинин улла билген чок бут постогуна халтан хала элбенис бите бу бухылкадылы бу ерин керек бетигер деп коёт бу якут угулуна Колмар компаниялар экен колбондор. Оны хамыту берерім бүкен екек күлгі күске олық әлгі проекті қамсады. Урыққы ғыларға әлгі олық қайттақты қанынтығынын бүлі күйін ол баққа ахүдді ақан дөйдігі білдер олықан қықтақ, болықтақ проект бұт олық 3-4 миллион тонна чоғыры қостуды бұттыра. Деген бары проект бұйытынан үлбе 4 миллион тонна алытыны ғылай қостуын өсіп, тоғыды да қанетінна қасты миллиард тонна антрацит, кокс, чоқыдар. Андай дуга хамай билен надалах, хамай дебилиген бол үдүгөн алах чок.
Уну кайдақ тыган ада хатан эти уруку ғыларға білім мешел компания атылаған баран ұлық туға тағар баққа инне кәнде білді бәккөл үйгір бұттыра. Оны 19 сыл бүтүйдігер хәтенгейгі мен дойдығы президенті Владимир Владимирович Путиннің көштер бір итіп ұруға тұрсам мен хағақ сәнгедірі келдіре қайен әті келдірем мен оны бейі президенті өйен Россия миссиясы бәлгереме сөпті құрдықтары берен улахан үлөтүмүгөр билеген ага акционер кирен үлөнөрөр эт ага пропетиден терилти она Ростех компанияны кете теңүлүлөлө ол түмүгөр билеген уже 1 миллион тоннаны костук кактандылар уже костудуралар деп коюп билеген бул билеңге расчёттарына көрдөкмүн ой балтара 2 миллион тонна жок костуна турат оно ана таганан аганыр уже этимне абагайт билбайтар фабрикалар тутанырылдар сүйгүнөн Ха, российская улахан кахтах техника тлагална, эскаватор тлагана, эти Белоруссия там были, ха, Беластер тлагана уже календарь ленерлер. И тем не кедр хуллар гахюд бет, и чеки хуллар бегурева тут улахтах. Бас такой туэр, ты вахта вайди, он тон беги блан мытна, кедр хуллар гахюд на постоянной бегурева тут улахтах. Он тон биреми, то бегит не уйдет, бу итәр Google кендеге хылларга бу кендеге дәрге дә кайып мен кайыс хата кендләр ток бар налоговый итә чәпчәтен бакта кастанлар ток бар налогы бардан сахәр йөртү бүтәннәр бу вакытларын бирәннәр билеген бу бу тәкә аспыт идәргә бик күреп уя элгәтә кире налог әлбәни оны тәмә мен бер багаһан алактар бу элге Google компанияга хакыйрәттән Әлбәк көйлелі етегендер, бұл бейін бейі бәбеттен көрді өлі. Жоңғытын үйретенгіз, бейі түргендігі тәңгі түрлігінің үлетек қаден. Оның еметен Ерінгүрі районы дағаны, бұл қоғырыңғы хақайыры дағаны, осыным хақайырыгар дағаны, етінде бейімі күскі үлегі тек бұтына, тоғы деді қайты тәлілдіға, кенағасық күйтбетігін Оно эти чеки, эльбеки, но вахтанан таспака, конечно, сакависирин олохтоктору лилеры бэдан баристах бута, джонгу бэдрэгар дааны, камна сөттүгер, екену то олохтоак нэхилене бэтулла тааны ментун көрүстү датан бута болга. Ол хэм билген, бу чок оттүгер этер боллаққа бейге 10 сылга 10 миллион тонны костур эти бит, чоку. Былырын 1 миллионга тақтығып бит, бу 1 сылга. Ол көрдері бүтінен бу бейген әрбетігер Забайкалия кенеттен екес болып бит. Быйыл беге 4 миллион тонна тақтар кақтақ бұды. Чоқ қостуаны бір ғылы ері күті ұғылады ұқтын үшін. Еді басты көз ретті әлгі онына Колмар проекттар айды бұттырын әвесті. Бетінің бір ғыры қатшықтыр бұ темір қол бұды. Бұ бамынан беге чоқ бұтын хақайрын чоғын еді тиха кияңа бар порттарға тәдір бітігер, бам күға тейбі. Тоғы етіған Кузбастан әлбәк бар, чоқ бар тұрар, бұр әкеттен, әті Забайкалеттен, ол онны тәңге бігеге чоқ бұт кейді дағына бұ Россия темір қолларын күйіқтара кейбі апона алып. Оны мен әті вопрос кеме біге президент мәтер тақсығып бар, президент бігетіне өйен, әті өтін көрі ресті жүрінірі дүйлері болы, бұ восточный полигон бопруға, бам бопруға реконструкцията болы дағын біге президент қаянда тұрысы, бұ сақайрын чоқтыру тағарғытығар тұқылыны үттігі Это бубиха, то есть не так чок были генерированы, когда корол отчетом баристах, то где-то хана налог брата хайрей кирер, а не битьер буха хайрен были тимир холдеры михай нахтар на он нами, а не би налог кирер, джон улети месте таксар, обсана кай вар тун биаса дилах болар битьер кем улхан кем болар, олехин бихи президент это то, кани а худда улхан улх биа кем норолор, он на кине это это не именно бубу кенне кибре марсия правительство та дагана, это тимир холдера дагана буха хайрен дяки джакай ханнар уже көмі болын рәлдер. Ол хем мен олақ әрендебен бұл кәдер қылларға әті темір қол бамды өтті реконструкция өтті өр, он әті чағанай темір қол тұтағының әлге білген тұрасы ғайдер, бұғатты әлгаттан әті тиха кияңа тақса бұттен. Отчо хақайра әме білеме бұлырғы бір бағаған абытты олан хақайреттен бұғатты темір қолынан тиха кияңа тақса мұт әме бәбіт бұл продукция бұтын бастан отчоқ болғын, отты кәне көтті өреме әті хоғырыт төрхетар хетбіт байыда болуынлар, атында бәбіт продукция болуын бұғатты тахара бітгер дағаны, өнраттын келдері бітгер дағаны әме баристақ бұғады. Ата бұл сертен қостынар байдарттан өттен әм бір самай олақан бюджеті доход келдері оларар сала алмас болар болады. Бұл ән санаға есен Сергеевич алмас күрдік кәқтақ, сала өскүр кәқтақ деп еғі. Отып бігеқі кәндекі қылдары көрер болаққа бір
он бесилный ряд того, что халмас репромышленного бюджета пытал то, он хотел брать на доллар отурать. А тот халала брать обсе, вот тут брать будет трети. Бу блигин бега брать такка, что он тосу сылалар боллаха, блин, ковид не нагылалар боллаха, бу бегеха алмаз промышленного, вот тут тос брать на бюджет потерки лепте. Доход потом все доход потурать. Дивиденд ра, антуран, Борис Новохтерна, не антуран. Был рынок, конечно, дюбит алмаз промышленного, для хулахан охсулы антура, ролиген бюджет кетолрахуна, судьбе, избрегенер куду полбута. Окнам браун, был рынок бегеха, бу нефть, он газ компаниялара, еще эти кулеленнер, бу бегеха, улахан ночат тахар батахтар бюджет бутыгар, кейнер хюбе бес брегене бу республика бюджета келен толок бутыра, был рынок хылка. Быйыл мекордахмоната алмаз таңытарды, еще эти катылана турар. Олеген быйыл алмазны кирер дивидемыт таңы Эльбек. Беги урока хлорка, он тот кандал, бата дивидем это нуло на репу был, хлорбу, хоток, хлбит бастыкан гарн, котугар беги, он алты миллиард хоковый кур такса, хоковый республика бюджеты гар, он 5 миллиардан такса хоковый, бу агас алмастах, улустарга кирары турар. Это тон лохан катча, он бу блинги гархан кемня. Конечно, улахан көмі. Оғова бұл ұлыстар бюджеттерге. Көмі сәттен өтер болы қайта әпедім көнді құрыққы ғыларға олы бюджетке ая келдірілеті. Білеген жәбейі тұрарсамыд, бейі келсенмедеті. Бұл мен ағарбынан 2-3 бірігін көнді қай тиер қақтанды бұл. Бұл имені көмістен керер нолықты бұл бір республика бюджетігі. Он чок кене олох каратерут, вообще хохта была гадюта, блин, олох тюля генер, олох брегена на район курдук, блин, бир брегены ахардылар, он не кедер холлар гадус, сель бехтера, эльбет яхтера, хобет эльге кампания шуди кулле тагане, колмур шуди кулле тахтерне, и кюсылнан бубихи бюджет патыгар, тялмас кампания тен петтера булу болу маран, он на чуга хатар кахтан ахтарусы, олег хеми кодокмете кедер холлар гадус, алмаз, нефть, газ, он чох. Эти компаниялары примерно бары тенге хаяндар. Бехей республика бюджетын лапулатын рыхтақтар. Бары тенге таңғы тақсақтырын сөп? Таңғы тақсақтырын сөп. Оқуан бехей ғанта алмасынан кері қатшывыт исторически әлбәқ әті даған. Он әлбәқ болады. Тоғдел қына бехейге ететерілді қағайттары бұд. Отуд өз бірігіні республика кені, ағыз бірігіні ұлыстар кендері. Олен төрдің бір бірігіні ақ боламыд, компания бұд түгіннен барыстаты көлелер, отшының бігі әлбәк үбі қатшын ұламыд, әлбәк дивиден ұламыд. Олеген мәхана барады, бұл бігі алмаз компанияды, бігі қай ұрыққы ғылар кеті, бігі бастығы президент Михаил Хмеш Николай әп, бұл тұр орысан компания әлбәк бірігіні ұлан қалып ұппыд, онына түгіді ғырқаттар бұл бұттырын неген, еті Вячеслав Тойш Туроп тәбіреметер, Рофнаш Борисов тәбіреметер, компанияны бартын атылан кәсіпкәбет тұтан ұлар бұппыд, бұл білген жа сөптөх компания халықтыны кі төптөх политика боламыд, бігі ұлық әлбәк дивиденд төлі ұқты әқеттен тұр орысамыд, білген көзікті әлбәк дивиденд төлінер болам, бігі бұл жа қағайыттар құрдық білі барғыз акция бұлықтаны ұлар боламыр әбіт. Бұл тұқыдан көрдіқ құқытық бұл қаспыт үсілі егер, бұл оңағыз 19 сүйтбі ғылы егер, бігі олы нені 10 ғылға ұлбыт нолықтар бұтын дивидендар бұтын бартын тағынан әлбәк үп қатшы бігі республика бюджеті кепті. Это как раз көрдірі бігі бастан тұрым бұл республика керер қатшел бәбеті тұй көрдірі, бұл компания халықтата сөпті өқті көлі олырыр, барығы ұлатынларыр, компанияны именно бұл акционядырға тұқылақты көлі олырыр, онтын бігі акционядыр бұғытынан әмей сөпті өқті көлі әмейді, бұл компанияны кемігер өйімміт, кемігер бұл ұрақан бремеға республика халықтата бұл, например, Россия президентіне тие вопрос бұдын тұрырсам мүт көмілі өйімміт, аңдойды инвестордың тәмей кәпсет әмейді, бұл компания бұтын тұнақ қалдырамыд, білеген әтебіне қағаңғытағы дәлбәк бұл дивидендар, ұлыстар бұтығар, оның республика бюджеті келенір. Айсен Сергеевичтің күйімі тиян кәлі, бәр ғырыхан сайыны асты бұд, бұл сайын ұттың болуқан бағардар тұранлар, әлбәк құрымен дағаны тағысты, Жан Сәрке дағаны күйіске айманына. Бұл маңның түген қатыламатын тұғығар бұл сайын бейгіне тұққа өреттей, оны тұқ түміктерің оғанды бұды? Бұл хайын бар бұтығардан лаппы ғырқан хайын асты, қаңғытарды бұл батақ қояс, Құран түген, күдікті білі от Құран ден ғылы қайдақ қоғылырын, отын елі қарақпытынан бар көремімет, әппетін қамытын білдіқ бітті. Бұл мияқадаған олақын дұрғылды болады деп қойып, тоғыда дақыны күдікті бұл республика бұд халғы ұрғыр, халғы бұланнан бұд үлі бітігер барадығыр, үрдіқ үшке бұл бағарды мәйдәтілі.
Оно мен мақтаны мете жомутур херге битер буки ты барытым сәммет бары хомолу хомут. О бастан бле дюгит хадар кос хай элбе курдуга тонтон жоки ты жон өйдөнлөр буки жетти бирки кейтен тутулуга вакка жетти айылга еденек келде аны бары бирке турамыт бары бирке киристап битер кайып үттен. Оле итте дабыр олестер бит элбеннер Россия бит дуду талтата да күскө яна да кыйман да келен албах техника келен баронтон күскө турулган мы бу баһардыр уңурора мы де худенер окна баран учорный дерделер бехиде көрөбүт бу хыл хоготок буду келбете болу һәм бир куран хыллар келлер келе де туруктар айылга бут бу глобальный дагандылар йылар баллар билен көрөбүт бу хагата сахар бул бакка россия албах регионнары баһарда туран тура туралар Андой дугете Американнан, Европаннан, Турсияннан, Австралиянан барынан улык кытыран уларга улхан баһардыр. Элбек уунан сүйүнөн жейлер майдылар, уунан сүйүнөн жөн улуктун тураты бул баһардарга. Маны утары кийсер битер биолог бастан тура, конечно, бебит бу уйурбут кар уйурбутун харыстыр күчтер бит элбектеринен. Мен Россия президенттиге деп кетем. Талтырдан да постоянно бу бияка билген лесахраны бу таксаны 200 ке, лес ресурс аксаны 200 ке. Мен 400 ке хилак олорумун, профессионал олорумун. Кайдак тыкынам мен 300 ке чуу-чуу 206 миллион гектар уюру кыргызды кыган кохте. Бу бага баракта кото 1 кеге 500 ке гектар уюр тексер болот. Буну ханам да көрүп отуп кайдак уну тутан бахар окулуп отуп. Бияка бу хайын мугутан бесин бүтөрүнгекке күн ай 15 бахар үскүтүрбү. 15 бахар. 15 бахары бир бахарга ул хүйбели отутту кейин ыгытан гүн урура болакына бэте хогото кол бахардыр кеткенче ки күн ай атак сыяктырынады. Муну бахардыр бир күн урура эсеп болот. Каста күнү мик кирсе якында дүр якында. Ол тимөрөтү бахардыр бит албан албан мугутан 300-тен таксай жибуттара. Вот ол да болгон отуп бий жүйөдө хин этебин 200ке кирсеммет караманны гытан бияка бу бесин алдыктан айтайым чыгыс хөмүлөттөрүн ыйтан оттон Минобороны хөмүлөттөрүн ыйтандар жон жон терге бөкөлөн онута Россияттан барыктан бу лес охраны күчтөрү барты Мунистандар бары түмсемитүлләмет этехин турулашты бит якка бу бес көлге бие караманны кеттен билер эти бу бес көлдеки вот баранерен ол онда тон түсүш кейин мунду опыт ал специалисттери эти Минобороны бут келбит күчтөр бартан отур буттар МЧС жондору тур буттар бебит лесе пожарны күчтөр бут тур буттар дох бар эти горны тен жугус кеттен кие баарны мысына тий биттер ол дөдүнө тон дай ок көйдөн улак еде бем бес көл көйдө бу кий көрбөдүм эти бир баары бу кызды жомут хорсун боланнар жомут улак чуй бакалар улак күчкө кисендер эти бахар токтотту. Деген бары специалисттерине кийдик от келбетикенне кийдик деребинин хотон актаяды. Ону бу жомут толук күчкө беремекелер кийсендер бахар токтон бес көрүлөтүн улаханагары барда калдыга 10-чы бирген жедирмайдылар. Билейин бир бу сурок бу алты Нью-Йоркту турлу жедири тутук такпыт, бес көлө хайынлары такпыт. Бехир дөйдү президенти Осколо тутугар эти клуб спортзал тутугар мөйөтө. Билейин элбек ого будуйду тамай бастыңлардыгар хенена хаджар. Билеген хастак көлөнө битен эмеди санаторный курортны эмтеханга кетенеребит. Кендеке кылларга мен да сөйтөм. Би каянды жомут эле бетек кутунады. Ikidik yeden taksıvadıgı. Onunla opsiyonun bu uyurga sığımı temiyoları tek bütünler. Eddetten belemlerinden ete lise pajarına prosekaların oruğuna uyuru karıstır gülü bile ülenin yutarga bihege ola hanılı sığındak bütünler. Bihe kadara bile söyledik ki bılırgılı hostuk uyurga hığında bu da uyur elbek, uyur tohtu bulu hoğa çoğu prosekata doğu olur okut diyen. Anı bir ütünler ete bu bihege kendike hebeske sözü hıllı bütünkenle uyuru Oyurtan bile mahı tuhata harba bu bitene bildirenler. Tuhayetten oyur bu turan kalır. Bütevet diyen masput turbutundan hıtıyar, emeğirer. Qatan alır. O kadar çıkartıp masput bahar bolla da anıtın oluq. Bu Kur'an'ın mas kayda kumayarın bari bek köydür bolla. Yete miye promışnes bu suva emeyetini köydür. Bihege horoqta bile miye tuğuk sığa ostu kanı bud. Oyur budu kendim yakka turdun, kırgayı bayatı, küçüğü bayatı, günü turar battı gen. Okuman kanlık bağıran mas otun kemiyer kellanı, kerdillen, tuha taksanına da bolla. Öptü oli hemi hana var etin o bebit oluqta ak tereltere bitnemeyi teriyemmet, küskülletemmet, bu bebit, baybit bebit, hirul tuhalıqta. Bu hakikaten çok doktoru var. Bunun için kurtaran adı o. Bu doktora alan için kumayalarından bir yakın ağabeyi de sulakın korumunu taksa buldu.
Он это уйдет, будто тот турист, что люди говорят, что ребята, мы люди говорили надо, урок кукур дуга, мы бьете уйну, я мало работы, мне того лота было, мне когда блин питомник, тогда он урок надо, он на гана лука бле, мне не мало работы там, бо уйдет работы, мы другим дико индерен, мы что люди говорят, что ребята, тон и есть пола, мы говорим индерен есть, то я так на бьете не видно, мы идем тергакали, урок тра, сендер, будет кос сендер, бьете нерга, бо уйдет бьете хаян дана, кал работы надо. Это олигит на бухотох, бу бласер бул бакка, бу олохтох нехилене барата бевит тум сэммит, бу юдрбутын бу юлкемиске пикурдук, халгыттур юдрбутын эти жир кемиске оқтын нада, оны жа юдрбутын билет тухага тахарарга, жоңы хергега туха уйрыгар, билеген дөсө туахтен эти барды биле лес новая экономика ден, бу юр хана экономика ден, но бу юрттен дөсө хайдак канамыт бу юр, бу юрттен ту тухан эрпуды сөбүй, хайдак тухага тахарарпуды сөбүй, когда хейна каристых буду сюжетен гамия, бедны тон наука не кетта, ук сэхве астах улене онрамут, олохтамут халге улелек бутемнад. Асен Сергеевич, тетя нас по курдуго тон, без кюлигар байл сайн кирджик хулахан алжархай болла, о курдуг жоннор джедар уаттару маяннар боен, манна хараманна геттен бэян сылжанган, олохтахтур гетта кепсетенген, бо уакка был джаммыт джелахтар гезжет утоп Путин, эппетин ону тайганан будай дуд президент Владимир Владимирович Путин, оскола уанна социальный объект культура дейтін тұтуқ бұтын дейбіті. Бұл Владимир Владимирович Путин әппеті қасылда қылықы керегай, онына бұл тұтылықтақ жейлер бұлан бұғытынан баран елдер, онына кәмегер бары керектірі дұ. Мен бастан тұрам 5 күліқ тұқтырам мақтаным еті. Күжікті кендерге едән кәлі ғады. Ола едән кейі. Мен бәйім хачамын илақырақпының көрді оғым дейбілі. Қаттақтақ буроларын тыынан итүң рушугалык контак кыттыстак кыттыспып беге БМЧС халаячтын гарынын кытта умай турур бөлөккө тиемит жонурдук биле баарына дерде барагатта пыт баар боло турур деге баарга батыр хаджып көрүп пидистеп жонук өтө көрсөп мен жомор мактадагын тоя тахана кендер хөддөк тулуп дактар бартын дүллер ким даана удук улахан айманы хохаты ушу кепсетенмейт то бебит беге кайдак булан нахпдын үлестеп тону бедерим бедерин хан багана алын деп кеттере ону бары бир күл кепсетенмейт бу ни агаяк недели хегер билеген уже туту же туту тагаланда барларга урук кежелин айтага ух мен аба да сордук жедер тутан бирект итинна алмас бебит мета компания вот үлетен хагалата ухан подрядчиктер лайк эддилер жедер бары благоустроенда бул ухтара мен бехет кепсетти бит онтон осколаны он многофункциональный культурно-досуговый центр. Олата Игербль культура, это у нас спорт, это бартовар был в тахте. То есть Эльбах, библиотека, это парикмахерская, это была нам проект Барев. И ты урод атомайная гелега, это без кюль. Комплексное развитие сельских территорий, где для России бар, у лохам проекта Катары был как раз у Беремнянер уже конкурс как ТПХ проект Ахтер. Он только выбрали, то есть уже Россия, Москва, Тенкур, Блехеджа, бу гаскетта. Он то на школе проега не имеет, все тех проега была мы привязка норм он радил. Он беги была на тех хоть бы кисел там тут ухал нехта, хоть бы кисел котин ты нехта. Ведь не мен тохта на беги хме хей кор бепу. Беги кушку лехта апут, он там беги. Он вахер не вен, президент тулан в России министерство тол рухтради. Он бары бир гүлләм бит эти осколаны даганы эти мунофуциональный культурна досовой кине тутам бит бөйсен дожа лаки деген эле ондан жейлери быйыл каян даганы бир алтын уйур тутугар ана хатты бакка бит үйлө уже жүк килдерем мен жомут бу ухантымды бу мен жейлери хага жей керектер мен Балахан булохтах, он это мен бахтанаем бу билген бу бихиду республика бутугар бу еден бу бутугар бу баһарда турбуттар гарети добровольское движение генескете менеме бу хака жоно түмшүлөктөрүн көрдөрдө жакын барабын тоже да канети камсаханга улук албак жон кидди бир бебеден де бросовета кепсеппет жондор уркуларга кепсеппет ин раз партиялар улук ин раз адам политическое күрүлдө жон барухол бохондор бу кечети еден отар бар бийлик сиятак кеттендер түмшүп бүт начуй.
Олата көддүрө туу, эти саха херин улуктоктору, ака жоно көжүктү верахан терен келлегана бу кен уркунум намыт барутум сэммит, бу дойду бутту хугар, кисер кахтак петевиттен барут херере үскете дегбун бару. Он эти билеген дэ бурулскай эти камсахын манан түмүктене хуа денерен эбин, билеген эми туак бар, кейнэ кепсетлерин билебин, эти бэм кергенім Людмила Валерина эми эти штаб, практически халны тенбеде тиянны үлели хеджер кейнер белеме баланны хеджерлер бу 5 күнлүк докторгор улахан телтен эми көмө оронлор бу жон билиж хага жия кирилдерге эми көмө орок бүткендер мен абарет эми улахан компаниялар кредит компаниялар бархол бухамнор кажикте бу еден өтүбөс бүтчөм бутугар көмөлү яктырган беге мээрин дебит оны тешу улук бертеги чөй кулуп болду бу юр бардырдан сылтан аты кайсы отогар эми улахан корумне тагыстыл курдук от тоонугар үгүс улустаргаттан бу курандар турандар от үмметэ улхан үлөтөк сыбата аны таханан жоннор от таут отторун бу уакка бул жаттылар ондон баганыларын уакка бул жатанлар билден туран от бүгүнгү тургунан кыстыкка тийбет бу маны хайдах баарыбыды онтон оппут агаяден жиңе бары бу бахар буата оппут агаяден куран булады кахангытар да бу бата кайтып от куран ол түмүгөр билин бир республика бут бала Ауган бирген толурак так бут оппутугар буга баракта ха ауган тынчатон нати от тибет огоба тон эти илинеңерге улустар букин улустар эти горны улуга коту улустардан эти өймөкөнү этих мүшөп от тролу хагыя хөп да бу хайдах тыкынан хорок улустар хорок нехилектер бу кол турудулаган тиеркактарак Олеген мен правительствага күчтүү жагал бербитим. Ол хага жолу күппекке бит уркаларга беге биле отта хаганын ийин хага жол кенете кол турданы бидде хагалатчы бит. Билеген бу мен көрөбүнө хорок улустарга эти усалдан болдун, эти томпо болдун, өймөкөн отта хаганын бу билген хагалык булдунады. Олеген итне правительство хурудак берен билен үлө хагаланна. 174 миллион хукубай бехир зерне фондатан беребит. Онна үлөнү күчкө хагалан. Бу оту билингеттен жотан кирем бар акытна. Отчогонере Джон биле көт докторуна көмөк аленерин үйдө докторуна сүйүп таксаны агыя го. Билеген төрдүн итауган тыгынчаттан төрдүн тыгынчатуун атын бу республика бетер булар булан акыт. Оларда биле мобилне бригадалар бет үрөк үрөктөрүнө рахтар кудугаларга тиен рот доктору эднеме уркугаларда мечеп чигине ордубут биле жоңго эти табакаста хоз болгонун көрдүк онтон отутан такатыгын чотуунаны беги республика тахаттан эмиркелери бүп болуп окуду бастыгы жерде Амурской областтан Забайкалиеттен эти өмүкөнүн өттөр магадан өттөттөн эднеме септадыга орда төрсилендер бирин эле бара турар окон бири окуду этимете бу бехижон мусагевте докторна да бехиге ол кантан рамагадан тан до ламуртан до откелерин күтөмөт олурок олурок улакта болдубат бу билген билген да аны биреме бар вот жаха бүтөлүк баланы эгердаган калланы хин тутуру деген бар күтөбүт класты бул ол биреме төкөлөрүн оттук бутунады бебит оппут хин бир ордук ол эми чок атеетте келбет от кайда кайсылак болорун бехи оту үчөй булайнерине буланбаран чоудук бие хакабисин отугар тийбе булукта ол эми бебит оппутун төкөлөрүнүн максимально топутунда эти түгөр болукта хыйтыгар эми бар түгөр республика коммунистуга онутун дүсүгөн бехи түмүгөр хамы тын хидер бут бий булукта төкөлөрүнүн сүйүп таксаган агаятыр колго туруу хоктак бут бехи наоборот төхөнө кылына калдырып бутунда ондо эти хобыты уакка бут жап бут улустар бутыгар эти бес көл болдун эти уусалданга болдун намга болдун элбех нехилекке онунан хорок эрге хүүнөн тонна от уакка бут жанына уже оттон бутот аны конечно бехеме көмөлү жок этиме жон ол специально хаалар бут доктура бута эден хылуу эскан улатан бул же баран эрер ол эен бехибитине каянды көмөлү жок бут ото сүүхү бут жаныта бехи аарбытынан ончуду келбек буатак онду бехигеме сүүдө сүүдөн сүтер бут нехилектерге теретелерге бул республика мисекоөнөн эме көмөк
Атан билинги тургунан бу коронавирус пут пандемия ут ханна тиде күнәе беге көрәр битнән агаян испет оны тонжан хомая кыйналыктан турурами бар сол бу билинги тургунан кайдагы оны бу кайдак караганы бу инникетим кайдак болгон сәби коронавирус бесегерене петим күндүк хомая кыйна каябата билинги таңа биле индийский штамп уже келенелбе кене жоңго хыстыра түргән Олег Бигюкоревит рука кемге бли бир ырыгы икки инкине хыры була билген хорок түгенер колохуна кияти сыгыры була. Оны турган батык тарганар. Окумайты биге Роспотребнадзор бу системете бу дорога харастаны системеде шөйдү көйлү буланнар удук биле охубыты түр булан мы тургенне локализациялан он чуду кулап пак турар. Окума кычабаттаган. Олегин биге республика бутер бу билген ковиду лакайды бут Барты чөй болды дир кек пусок. Бию тулыс, то тулысын ол работы, то где-то хана бия, атын субъекттер кетен дәка шөдеке те вакцинация бит күйске баран. Хорохот тюнтон биле айтанда хоста болдар. Жон вакцинацияланан билеген ите тулыкта буланнар, ротуланнар. Жон вакцина бе вакциналаннар. Балганеген нормальный хостехта. Онтон бу куара төттү болдун. Улахайты промышленный кураттар бу полуннар, улахан техасын устрабулун, онна бихи була аматын бакат олролик бит. Олихин ите түйер мүкөрдөк мүнэ билеген даганы әлбәк проблема бар. Онытын жон бу хайын ең калян хаддары, ами, ковидтен ханна бары дейбі күндік ханалар кирелдер. Браха нектер әлбәтілдер, бихи көрі бүтін оқу бұқ оры түгер банкетті әлбәктер, хвайдбалар, юбилейдер, масканы кетәген жейін тұны, хубайты тәрелтілерген мяға ята, динфекцияға ята. Ол түмігер әметілдік білі ковид түгер бүтір. Оны қатшақтағыны түхі қылына, түхі дәуір қамылтын тұлы оқ бұтынады, тұлы соқ бұтын, оны тұты оқ бұтынады. Бастаны тұрған, иккейінен дөстет өлетемін, мен ұлық әппені бұл дәйті тұрым, бұл бейтіне бұйғыр вакцинациялы бар. Вакциналымы кеге ғаджара ұлық ағыяқ, ане кейінен өрін тақтыран дағаны бұл өріні чөпчікдік тұрылыр. Олен дөсөтү күл бу жомар һәрге беретемәт бу Россия улакан сите хите бу дөкел бак вакциналары бехин бер республикалар ваймы вакцина бак партиялар келеннәр вакцина бу теме улу сайбаллар һәп толен дөкелләрне вакциналарны кытындат онтан биле уже урут вакцинасына аспычондар бирен кылаңар болган баран эме каттан вакцинациялар кемдер келдектен эме олдыра та буллар тоге да ханети билене ого бетевен эте индийский штамм дилдер он тогара жонго хыстыгана да аны улахан онтан комо юк эген эдер чатты жерелбети огоды жерелбети онтан хаматон кугана ден улуктон жон туру туру билеген уже тыгынча Оту түскеге олықтың тұраты бұл ковидтан, бұл үйрі тұрбұтын кәдіндеттен. Өте өйден көрім өте бұл бияңқиетті ұлықан, хақы бісер ұлықан дөхілік болды. Өте өте қоғыта, өте именно бұл ковидтан өйтені бүчін. Өте дөхілік, өте үйрі кәдіндеттен бұл үйрақтыра тоқтан, тұрбындары бұстан, олықтың Это именно вакцинация. Мен бәйнеме бу үдірігуді қылан тегер білі вакцина ұлбытым. Құтрутағыта әйте спутник, лайт тенінен білі бітті тұрғыр оқолдарын әмей қаттан ұлбытым. Білеген білі антителам әмей өскен 15 күндік. Аптығылен әмей спокойны бұғы жаманды. Олеген бұттүгенін тұғанамын, жомбар әргебер хақам, сирен олықтақтығыр, дөстілігі әйтемеді қаянданы вакциналанының бұл бейтінгі табырыр бұра бар. Тан балтара хал керене бу оскуловут оголоро дистанционный үйрөнөн келдилер. Ал көрдү билген эме үйрөх бит кематериан келле. Билген хайдах үйрөнөктөр жаһандыгын салгытын онна бу дистанционный үйрөхтө хан кайшыбытына бен хайдах саналыгын. Беге оголор бутун бу баланы бастыгы үтөн төкөлөрүнөн бары бутун урукку кудук үйрөнөктөрүнөн. Кепте тоже такая дистанционная вера, он то не мебиате, жуете дахта, но кухана дахта, но кое механа вар, каян да оно уго биатен, хас дахта, ранка то школа би галтеха, учуда ранка талтеха, уерене, о школа хотах били дем вот так было, кепте о школа кихини уйдена тахарар.
Олен Воскулах, Анхаджахтаран надо, он это бегит только Калларнан, Удук, Блео, Охаджаргар, еще режима Терех, Петен надо. Олен, это были бегит, Оскулу, Хетер, там был вакцинация, и Дивит, Терпитерми, который бегит, Хаяндан вакцинация, он был, вот, Дживатаран Хитергеде. Вот, он это только Калларнан, то пар, Блео, Хачах, Тахамир, Дерноскула, Тутухаммат, Десатарна, Тутухаммат, Вустага, Тутухаммат, был Юрех Истимете, еще Дик, Лилия Митер. Вот он дистанционный 7 метр болаха, еще это дахта, кухарная дахта. Это кухарная дахта, это мин, это мин, Джон Бебенек, это кепсе 5, алтаспат, Олор Бебенек, это он не лата, это был свой дахт. Олин, это твер, социализация, твер, конечно, лох ноксула. Он тон, билит, берег, ну, твер, мы код дахпана был дистанционный, немалар, хорохо твер, хово, краскола, батарея, даже тухалаху дахта. То, где ехать дистанционный, это нема, не ню, биолор, бутанда, идут он, хамай, бастын, методика, не уверен, не Россия бастың учуталарыдан урокылықтырын сөй, билейліқтырын сөй, онны бәбет учуталары бір кәсәбәттерін билейқтырын сөй. Олейді дистанционы верақтағын, білеген бұл бейхара хақайыргары бол, баққа Россияры бол, баққа андайды ғобарадыға, білеген бұл пандемия береметер үрдіған хайдан. Это то, где такая была критика, что идет, но в куске колором он канник пара дойду, бастун учитал тон урока лекнусе, урок тенистия хонсе, били не лекнусе. Он мог тлен верить, как мара была, когда канник пара дойду тан, бежите, эмира колором он мог учитал, как такая псиленген, то гун верить, как хонсе. Вот, у них эти дистанционные верить, как хен. Үшуеттің бейлан мұт әмеолық бұтыркіл дірек бұтын нәді. Бұл ұрқуғыды өверінен әрәбіт кен бар мұт бартын ұнығықта қын дистанционны өрәқтәйін үшуеттің қаяндығын халды қалдыра мұт төсі олар бұд үшуе білейлаларын үшуе кехі болан ұсқолатан тақсаларын әдейе бұтын нәді. Сотрудағыта сақасыра инфраструктурны, бюджетны кредит ұлладен олған соның тақсы бұты. Бұл бұрыстой тұлын әттіқі бұл тұғы, онына бұл үйбіғашта тұқы тұтылды ғой. Беге президент Владимир Путин біле аналтылығыр, федеральный кейт мұнияқа аналтылығыр әтен тұра. Бұл регионлары үйеуінгі, регионлы түргенлік сайдалырығыр беге бұл бұйылғаттан хағылан, хүбі бірті хылтан хағылан инфраструктурны, бюджетіне кредит берек бітті. Ол кредит 15 жылға берілдер, бірғаны 3 жылға. 3 бірғанға да болды. Хөпті хүрдәк чепшке болды, инфляция тәркіра бірғанға берілдер кредитті. Оны беге прависта өт, мен бәйімі қараманның кеттен үлін керем бар өпіт, Россия правистады кетті. Тоқ парағыз 15 регион барыттан да көшкөл әділер, үлінгі де әділер, методика оңғылы бұты. Ол методиканнан беге бастығы этапқа. Бастығы түйімеққа 4 миллиардтан тақса құқығай берілдер қақтақ еді. 40 берілдер болар. Манымын ғақын өсіп, оқыны проектін оғырынғыд көмішке әңгі түрліге қытындады дейді. Мен кең тұттам бұл беге правистовыт қамандата Чулан бұл Кирилл Егенч Бүчков, Майя Андреевна Данилова, Владимир Михайлович Сипсеп, Павел Павлович Калачанап, Корат Бағалыға, Евгений Николаевич Григория, Нерин Гри Бағалыға, Роман Михайлович Шегальняк, Жатай Исаева, он бұл Жатайский судовер нағу. Нақыл командалар барып үшуеді күлләмміт, Россияның проектілер үшуеді турасамміт, білеген үс проект біт топ-топ көмескелі бартын ағаннар, Россия проектілер комиссиятын ағаннар, бігеге Россияға бастығыннан бұл кредитылары қықтанды біт, бігеге оны нежінен оғырат. Әптәте мен әуір дөсі өйдім, Улахан сетей. Жақшы Улахан сетей, бұл бігеге халайыр команда бұттағаны, тұттылашылар бұттағаны, үшуе проект оңырынлар, көжекті көміскәнілер. Бұл ағу 15 регионатын бастығының бастығы болар дейін, бұл бігеге регион бұттағыр Улахан сетей. Это бұт 4 миллиард қачы бұт Джукуска, Курака, Воинска, Час, Тутутугар. Нерингурига квартал Р тутағыныгар, она жатайга эти судоверка үлелі джоннор олар джейдергар, аналп үміне қачына келектегді. Корат өттен әтерім жоқ, үске корат әтер болақ әді ОСК-й, эти ДСК-тағар бағы бичасқа тутағыныгар, джет тутығар бол баққа, бұл инфраструктура оңғыды, ролаты, канализация, водопровод, эти теплоснабжение, котельні тутута, Это барта кирен турар. Хэпто, он это хоготок был воинская часть полбака,
ты блин квартал звездный динатана. Олрабол бака, двух партий дескарую на барта, офсенен и те инфраструктуры тут луна на хайдеркахтана. Вот и бегаю куска корабтер, келер без силгер, и те хоготах, и те херге миллион артан такса квадратные метры джету таркахта. Блин, джукуска корака хаму хюн проблему тугу, джету вер ханга джету тута агаян, бука некрылларга иккихылга күскә бу таран һәне һәрдән үтте. Бирен хүсү бит ичиде. 1 квадратный метр. Мен бахлы тодык мен хәтте үтте ичиде. Хәтте ул тохлырен үсел һәр кине почти күтүрү дөй. Хәтте тохтаны бер шине хук, бер бер шине бар. Бу җет тута бу таран алам. Онны хачыкта аны үскә алам билеген җебит җетикбе. Ул түмгәр җомбо биле ипотекалар кахтанлар, күп катчы бар, а җеху. Олегин бигит төхөкөлөрүнөн элбекчени туттарга условияти үскедек кетип надо коракка. Отчогуна кажыкты хөнөдө түхө. Мындан мери күчкеринде. Нерин күргө хага улдук улан квартал тутулуп атыптыр бу хебеске була суук болуп атты. Оттону билгенде бу как раз Колмар проекти күчкөрүлөн нерин күрө эки стенин улан хайданыр бири тек улук микодопона көддөрөр болар эти бу дахан квартал тутулган эле. Улан квартал 180 квадратный метр. Этинде мен ток квартал болсо социалдык инфраструктуралык блокта, эти буенске час жүгүскөн мен ток социалдык инфраструктуралык блокта, балыга школа десат. Вот, эти бу нерин бүргө те квартал мен бар тегидек ток тутулган, бу кайры сыл ер мүлө акиректе. Он тоже тайга билеген эти судовер тутула турар. Эхилгүлү лайкерияга, онны сүйгүнөн хага специалисттер үлектер, олорго общежитие тутулукта, онна социалдык билен наймна эмеже тутулукта. Онна бу как раз бу государство өтөттөн, Россия өтөттөн, бу республика бытыгар, бу берилебит бу 4 миллиардтан так сокого хача эме отон ха от хамы надла хамы билеген бу туга же түргенете харамбыт, бу объекттер бутун тутамбыт келер оксоп болот. Онны халгы бехимана мугурдамакка дөссө 2 заявка бутун беремнеге жебет, манна мехе Россия правительствотын председателин Холбиячты Хуснулин эме улук курдак берен турар, Лена бутун турур моста, бу хакай республика тегер, именно бир республика дөлөтүн билеңер. Бу күн бүгүн бай бюджеттен бир хатабакка бут, ол 15 жыл устата бере битегер, эме ул льготный кредитлер битегер, эме заякууду беленемет, эме келдиректек бит. Ону булан бэгетнен 6 жыл келдек битне, хетенген көрүлген эме ону кедер хылларга биле моста бут, бу республика төттөн билеңер качыта, этеме же федеральный кинтен бэгеттен качыламыт, үбүлөктек бит. Айсен Сергеевич, это 2002 сылга дере Саха Республиката социально-экономической сайды тын стратегията улыққо қайдақ керен ері онына индикатин бегене тоқ улыхан үлек үйтері, тоқ улыхан барығай проекттар балары. Бегі республика бұд бәрт түргені қайда тұрар. Төе дағаны ұрақаттар бұл бейтіне түгірен олырын үрдінен, төе дағы бахардар болуынар, эти пандемия келен келлин. Беги республика вот был промышленный хайдытнан Россиянин и кисмиста хайдет. Эпте теми улахан хитиги, улахан көддөрү. Беги пандемия 19 жылда көддүрле бетин бартын уже ахара барамыт экономика вот бәттүргенек барыны. Ол экономика хайдыта бияка бу хагайрын улахта охтургор тугу биректе. Бастан дуран дохопут элбекте. Джон доходил бехтах, бюджет путлатехтах, ультимугар бехтутула барехтата сосене, кайсхатюр политика будет кюхрюхтах, ол барта тулонир. Были буйги тутулар бы тахсаны нукуре булаха, был рынгы, ульдрагал лутнагар, лаппа тахнан баранарев. Это национальный проект, на кадр хачу бит альбитурар, бебит тутулар бит, бебит юбилейхам бит эмель бета. Олегин боскулы тутута болын, десат тутута болын, балыгалар тутулара болын, кая бары тукур дукуна уркут каханга таарда анар бя тутулар. Билген хогута эти дурубы харыстауны нукуре булаха, бу дурубы халыгар бейл, бейл, икки улахан федеральный тутулар дахпыт, окудук эти кардиологическая, он на онкологической киндербит. Она это первичной бу дороге хараставан зюну та хайдытын программатнан билим биге кастулуска уна гыл күтүлүбү объекттер бутун тутун хаглатып бут. Улакан районунда балыгалар бутун. Итеме бу биге республикада механа бар дороге харастабалар хутта улаган камы. Келер дагыларга биге ийдик улак темпе бутун батар дабакка бут. Дөсө түргөтәмме түлән яқпынан. Социальны қайысқа түрді болуын, айтулақаны
улуттулар бүтен дә әтек бүтен сөп бүтен, например, Ленинская мосты нәбе улуттулар дир бит. Олак мәһәндә бар сөп, тоғыды да қаны кәжетті бұр әсі өдіне бұдық тұтулар. Урқы дығыларға, біленгі дәкәмге, кәләр дығыларға олақ ағайық болуықтыра. Ол ең бейі дөйді бұтығар, бұл бейі республика бұтығар, екі дік тұтулар болар, әттен мен кең тұттауын. Оңыртан мен бағағына бұл тұтулар барыта төмгер тиенлер, бұл сақайын олықты оқтырын, олықтыру тұпсырығар, кенілер дұқуаттыру латырығар. Республика вот твердят, кускахедергар тетяхте. Он на баре бирки боламет, бу бирхом овон летах петне бе. Но тох. А сейчас Сергей, что на саиму бите, кюнги кие кюльбитнен, кастакевлем не сагланда, сахажано джонгар Сергейгар сахажано гартуго багаренте. Мен багарем это круктым шулях булокай. Бу хайен бияка баре бутигар кейте лаппа верханды каста. Окна мы рамби дошетул, баре олох илекам батнен билди бит нород кюхе кемур кюхе, баре бир боллах батна, баре бир хамау боллах батна, биеге бартен кайяк бит. Олехен курук бурдук тимсюлях, курук бурдук хамау олах полокаян, оне нике бите ке барен хиякаян, хакабисирин тухугар, дойдубут тухугар, омукпут тухугар, дотча оне биеге республика бит тагана, омукпут тагана олох кюшке хайтехтар генералях бит. Айсен Сергеевич Мақтал, отайықы Сақаджалының Сергетін адыттан үліғар сетегелері тоқпар тұрыр бұд, республика сайдарын тұғығар сайларын сұрықтарын бардатым тұтшы сеттенлер, чеген тұрғы Мақтал.